Hercules! Itagagayem, denggan nyo ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapolwan. Ti mortal akabusor ni Encantada Diwan. Dito'y drama tayo, Hercules! Anya tinagan ti apong mo, apong Herman. Hermanya, tinagan na. Anya? Adda amin ti Herna itinagan tayaw, apong? Wen, apok, kas ko maitinagan ko. Herman, adda Herna. Tinagan mo mat, Hercules. Adda matla Herna. Ay, uray day di apong Hermano. Adda matla Herna. Amom kaday, no anya tinagan day dinanang kaw, apok. Anya, apong? Herme. Anya? Adda matla Her itinagan day di apong Herme? Wen, apok. Sigon, kadagiti kapututan tayaw. Impasurot da amin, itinagan tayaw. Tinagan day di apong mo, Hermano. Isu nga da amin, Her, tinagan tayaw. Ay, kastagayam, apo. Ha? Ha? Ay, Anya day jay, apong? ay, agi iriyag mo dagiti tattaaw. Ay, anya nga tati mapaspasamak, apong? Ay, jakamaw, Hercules. Ay, Agbati ka lang dito, apong. Ang mga nuad da aglalaban, kat mairaman kayo. ha? Ha? Dahil tamanan jewak akanayon nga agparang kanyak, apong. Ha? Siguradong addamat ti ulag akanayon akadwana. Ay, anya? Ay, Un apong. Ay, Kanayon nga agkuyog da ulag kan tiwak. ha? Adi panday ta ti reyna dagiti mangmangkik. Ha? Nagadungag pa'y so ti ulag. Hercules! Ay, Apay, di ka kadimabutang kadagati nagadong nga ulag. ha? Kuha. Mabutbutungak, Yuli. Mabutbutang ako nam, nga maapay adi ka umadayaw. Ha? Ay! Umaytan, Hercules! Tumaraitan! Nakabutbutang dagiti nagadong nga ulag. Umunakan, Yuli. Sumaruno ako na tumaray. Ay, napanan ni Yuli. Jak ipadpadlaw asa anak ang mabutbutang kadagiti ulag. Saan arumbang ang maamuan dagiti kalugarak? Nga adda babatok. Kat kabaalak apar makan dagiti nagadua nga ulag. Anya nga ta ti aramidak? Tapno saan da amadlaw ti aramidak? Ay, amokon. Kampay idi. Simple laang ti panang patay ko kadagiti ulag nga adi pantirena dagiti mangmangkek. Ay, nagado nga ulag. Ay, nagdaudan dagiti nga ulag. Ha? Ay, dayjay ni Hercules. Ay, patpatayin na dagiti ulag. Babay ni Tikayaw. Ay, inagtulungan ni Hercules. Ay, inakaon. Imbagak mat nga agtalinad kayo laang ijay balay, apong. Apay asimurot kayo pay laang. Ay, kaya katulungan namang patay ka dagito nga ulag, Hercules. Apong. Apay akaslasan ang maibibos dagiti ulag. Kaslapay gid din umad-aduda. Ha? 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 Nagdakkel nga ulag tinaguyas iti dayaw, apong. Ay, bunyag pa isaw, Hercules. Isulakit diti pagtataudan dagito nga ulag nga nagadaw. Ay, Ay, kasano ngay apar magkanda dyan nagdakkel nga ulag, Hercules. apong. Saan ang mabalin ang makita dagiti kaaruba ti aramidak? Ha? Jak kayat ama amwandang at dababatok. Anya nga rod taramidem. Amukon ti aramidak, apong. Makaamu kayo nga ro dito'y at tumulong amang parmag kadagiti ulag. Nakabutbutang! Ada nagdakkel awak! Ha? Nagdakkalawak. Kunakon kat. No sa dino ti ayan ti ulag. Isumat ti ayan ti wak. Ngam apay adim makal day tawak. Mangkita ak iti pagabungot ko.
Tapno saan da ka mailasin dagiti kalugarak, alumaban ka dagiti kabusor. Nasken a mailimad ko ti kabaalak nga aramidan. Ha? Adda tinukawan ti ulag a kalugarak. Ay, jak ipalubos nga adda matay ka dagiti kalugarak. Ulag! Patayan ta amin nagititat tao! Kan sa pulon ta na dyan a Hercules! Kat agawon ta kan kuana ti datdatlag ang ipon tinwang! Wanwak! Sana bale! Tadi marup mata nagiti nagado nga ulag ka nagiti kabalbalayan! Sikangay, hanya cara midam, wak. Puyaan ka makilablaban! Anya, buya anak lang nga makilaban. Wan! Napigpigsa ka ngam iti siyak! Ulag! Siyak ka diti sapsapulon niyo. Wak, ulag. Hercules! Hercules! Apay anas daaw kayo anak kakita kanyak. Ulag, wak. Nasaya at tasikan amis mo ti masidag kada kami. Agawon mekan ka, tidat-datlag ang ipan tinwang. Saan yu amaagaw kanyak tidat-datlag ang ipon tinwang? Kanasayaan mat, taadda kayo laang ditoy. Uray saanan anasken nga abungak ti rupak ang makilaban kada kayo. Anya ti kayat mo asawan? Jak ngamin kayat ang makita dagiti kalugarak nga addapan nakabalin ko. Anya! Ulag! Anya pala ti aramidam! Agawon tan ti babatukan ko na! Tapno maaramid tan ti kayat ta! Kan matulungan ta! Ang makarwar ni Reyna mang mangkik! Iti babato nga addakan ko na! Wan, wak. Darupan tanday ta Hercules. Saan kayong agbaligi kanyak? Yeah! Napigsa ti danog mo, Hercules. Lumaban ka! Ulag! Sikangay, wak. Anya ti aramidam dita. Tulungan na, darasam! Ulag! Wak! Isardeng tayon da itoy! Saan tayon nga gaapa? Anya ka din ti sasawan! Linak kan kapya ti kayat ko ama pasamak. Ulag! Wak! Awan day ta iti panunot may Hercules. Ah? Da kami kaniwak ti pagtaltalkan ni Reyna mangmangkit. Anya? Nabilin kami! Anak kami ti mga agaw iti datdatlag ababato! Wana, pudno day tanga imbagam. Nukas nga road. Mapilitan nak alumaban kada kayaw. Ulag! Wak! Ulag! Lalaban tayong arunan! Anya ka din ti mapaspasama kiti dayja banda. Ay, sana rumbang amapan kami iti dayja lugar. Tadilika daw. Amangan no makilablabanan ni Hercules kadagiti kabusor. Siyak nga ro ti umuna ang makalaban mo! Oh, sops! Hey, Di ka aglisi! nagbuntog kagayam, wak! Karamutan ka akastoy! Oh, sops! Aglisi ka dilatan di aramidam! Wan, aginggat mabalin. Saan kayo asaktan? Anya! Dati pa'y! Oh, sops! Apay akas kala angin ni aglis-lisi! Uray siyak. Apay ang nagpartakak matan nga aglisi. Imposible na ito'y ang mapaspasamak! Talaga nga imposible. Uray siyak. Mas daawak. Adda ngamin kan katipan nakabalin na engkantada diwan! Mala, dumarop ka manan. Nabannog akon at dumardarap kan ka!
Ngam nalaing ka nga aglisi. Anya? Ay, Apay ka umisum ka. ha? Makitak ngamin ang naimbag, ti panang darop mo kanyak, wak! Anya? Jak nga rudam mo, wak! Basta makitak ang naimbag, ti panang darop mo kanyak. Ilaylayat mo pailaang ti karamot mo. Makitkita ko na. Ha? Oh, apay, wak! Nakigtot ka, nakakita kanyak. Itala ang anadlaw ko. Anya tinadlaw mo, wak! Kasila matatinuang timatam. Dimakal. Anya? Apay ajak nadlaw dayta. Nakaskas daw. Iso apatayan ka ita. Oh, stop! Wak! Isardeng tanday ito yung aramidin ta. Tanglan ka! Tanglan, Hercules! Patayin kan! Di mo maaramid dito! Kaputa may saak na immortal! Good work, tibagim, wak! Kinuduan ti bagik! Ita! Ibarsak ko iti adayo a lugar ti kagudwa bagim! Awan ti sakak! Ita! Timot kagudwa ti bagim ti ibarsak ko iti adayo a lugar! Immortal kang agpaiso! Ngam nagsinamatan ti bagim! Wak! Siyakmat kita ti makalaban mo! Ay! Adda ka pa'y gayam di taulag! Ay! Wan, Hercules! Napigpig sa ngam niwak ang makalaban mo! No talaga napigpig sa ka, ipakitam ita kanyak! Di nakpagpungtutan! Agpapigsa ka, ulag! Wan! Ipakitak ti pudpud no alangak! Naidumdumakan nga ulag! Ay! Ulag ti kagudwa ti bagem! Tao mat ti kagudwa! Daytoy ti pudpud no alangak! Ha? Ay? Apay nagkatawa ka, Hercules! Among ulag? Nag-cute ka? Anya anak cute nga ibagbagam dita, Hercules! Amo kunti kasta langam ulag. Naistoryan kanyak ni Encantada Diwan. Amom ni Encantada Diwan? Wan, gayem ko ni Encantada Diwan. Lukas tangarot, batayan kan mo! Kinulikulan na ulag. Apay adi mo marik na ti panang kulikul ko kan ka. Apay amatitikal ka. Makikiyak itar alamida mo ulag. Adi kan makaangas. Gapu iti panang mas ko iti pagin. Makikiyak ka talaga ulag. Saan? Nagpigsam ti panang mas ko kan ka. Di mo marik na. Tigtig saan pa'y timangat at kanyag ulag. Daytoy pa'y... Makikiyak talaga ulag. Aniyat yung aramido. Di mo marik na ti panang mas ko kan ka. Hercules! Apay ngay? Agpatingga ka diditan ti pigsam ulag. Hercules!
Kuya ti aramidag ken kaulag. Inasal mo ti bagit! Nagsakit! Ha? Nasakitan ka iti panang pisil ko lang iti bagay ulag? Di mon ulitan dayday, Hercules! Dungay danugot ti bagay ulag. Daytoy. Inupas pumutan ti panangat at mo kanyak ulag. Sa anak ama kaangas, di ba nang danok mo kaniyak? Binalaagan kayo matan kaniwak. Asaan tayo nga aglalaban? Ngamga puta adipan na kayo ni Reyna Mang Mangkik. Parmakan kayo laangan. Inakmasmasan, Hercules! Kas iti inaramid ko kaniwak. Guduak matibagim. Katipala daw ka iti adayo alugar. Nakaduam ti bagit! Ibarsak ko iti adayo alugar ti ipos mo. Daytoy matulong ti ipaladaw ko iti adayo alugar. Day dati maganap yaw. Adipan ni Reyna Mang Mangkik. Kitaan nyo kakalugaran! Bimanaw matladag itinagado nga ulag! Ha? Kitain niyaw! Naguyasin niya madayo dagiti nagado nga ulag! Agyaman tayo! Tawanan dagiti ulag adim marup kada tayo! Apong Herman. Limanawon dagiti ulag. Ay, Hercules, apok! Ay, naparmag mo ka de, dawak ken ulag! Di mo pigsaan ti panagsaom, apong. Ha? Saan nga amo dagiti kaaruba? Nga dababatok. Ay, unkayam ngagpaisaw. Sorry, apok. Ay, nalipatak matan. Apong, pinarmak kon dagiti kabusor. Awanan ti pagbutngan tayo. Ay, nasayaat nga ron no kasta, apok. Apong, Ha? si kanti mangibaga ka dagiti kaaruba. Nga awanan ti rumbang apagdanagan tayo. Wen, apok. Ay, karuba! Awanin dagiti pagbot-bot niyan tayo! Nataydan! Awanin ti rumbang nga pagbot ngan tayo, pay! Ay, mabisina ka talaga sa tnipan. Saan abale? Taadumot ti balon ko nga may dito'y talon. Ay, mga anakon. Ay, linambong nga ugot ti kamuti ti sidak. Nagimas na ito'y. Uy, unay kan sa tnipan. Di mo agawon kanyak ti ugot ti kamuti asidak, ah. Uy, anya kamatan sa tnipan. Di mo agawon, kunak. Ay, saus. Talaga akayat mo ti makiinagaw kanyak, ah. Sige, aglumbata nga rod amangan sa tnipan. Kanantan ti ugot ti kamuti. Mangantan sa tnipan. Agin nunata amangan sa tnipan. Atiwon ka. Ditan gagayem, tinaggibusan ti makalawas a serye tayo, Anapolwan. Ti immortal akabusor ni Encantada Diwan. Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo ken entablado akas kada. Emily Calica, Mary Jane Castro, Donabel Aran, Bernie Baclay, Teresa Calay, Michael Logitan, Joper Anas Basit, kanto'y pagayam yo, Isagani Yalong Bulliser. Insurat ni Sagani Yalong Bulliser. Ken iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Hercules!
Agyaman kami, itingkay panang trabay.